Джоргуыбайы бон сбӕрӕг кӕндзысты канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Уастырджимӕ бакувдзысты ацы къуыри Мӕскуыйы дӕр. Абон та дзы сбӕрӕг кодтой Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнады советы ног сконд. Уый тыххӕй сарӕзтой сӕрмагонд ӕмбырд. Архайдтой дзы 800 адӕймагӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны хӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис бакаст арфӕйы фыстӕг Битарты Вячеславы номӕй. Куыд цы нысангонд ис, афтӕмӕй Мӕскуыйы ӕхсӕнад ахадгӕ бавӕрӕн хӕссы уым цӕрӕг ирӕтты ӕнгом архайдмӕ, уӕлдайдӕр фӕсивӕды хъомыладмӕ ирон ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ. Уверен, что принятые решения будут способствовать дальнейшей консолидации сил осетинского землячества в столице. Конференция проходит знаменательный для общины год, год 30-летия со дня ее образования. Для республики это очень важная и ценная проводимая вами работа по сплочению осетин, проживающих в Москве и в Московской области, воспитанию молодежи в лучших традициях своего народа. Община всегда готова помочь молодым посланцам Северной Осетии, тем, кто сегодня учится и только обосновался в столице. Это помогает им не терять связь с Родиной, дает возможность в любую минуту опереться на близких по духу и крови людей. Конференци байгом кодта Мӕскуыйы ирӕтты ӕхсӕнады сӕрдар Тӕтӕонты Алыксандр. Йӕ раныхасы фӕбӕрӕг кодта, цы хӕслӕвӕрдтӕ снысан кодтой, уыдоныл куыст куыд цӕуы, уый. Хатдзӕгтӕ дӕр скодтой. Афтӕмӕй ӕхсӕнадон Ӕхсӕнадӕн сфидар кодтой йӕ ног устав ӕмӕ ног структурӕ. Ныр дзы уыдзӕн президиум дӕр. Уыимӕ ма хистӕрты ӕмӕ фӕсивӕды советтӕ. Ӕхсӕнады скондмӕ бацыдысты 49 адӕймаджы. Се хсӕн Мӕскуыйы медицинон уагдӕтты кусджытӕ Реуазты Алан ӕмӕ Андрей Реутов, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Газайты Еленӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ Амага Готти. Ӕхсӕнады ног сӕрдарӕй та снысан кодтой Абайты Аланы. Уый у Уӕрӕсейы сгуыхт тренер, педагогон наукӕты кандидат. Алания мах бирӕ ног ӕнтыстдзинӕдтӕ равдисдзыстӕм. Мӕнӕ цы гыццыл рӕстӕг рацыди, уым та уыди сӕрдар Александр Борисович Татаонов, Татаонты Александр. Тынг бирӕ хъуыддӕгтӕ скодта уый. Мӕ ӕфсины хабӕрттӕ нын сраст кодта. Ӕвӕццӕгӕн, Татаоновӕн цы бантысти, уый дӕр никӕм бантыстаид. Мӕн мах тынг арфӕгонд стӕм, тынг арфӕ йын кӕнӕм. Нады равзӕрдыл 30 азы кӕй сӕххӕст, уый фӕдыл сарӕзтой концерт. Йӕ фӕлгӕты Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕтты се нтыстдзинӕдты тыххӕй схорзӕхджын кодтой кадджын нысӕнттӕй. Ахӕм хӕрзиуӕг балӕвар кодтой Советон Цӕдисы адӕмон артисткӕ, Стыр театры кусӕг Адырхаты Светланӕйӕн. Ӕмбырды кӕронбӕттӕн йӕ аразджытӕ баныхас кодтой ахӕм фембӕлдтытӕ арӕхдӕр аразын. Ирон адӕм стыр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, Уастырджийы хорзӕх уӕд. Афтӕ куы зӕгъӕм, ӕгъдау, ӕфсарм, уӕздандзинад йодон немӕ куы уой царды мидӕг, уӕд ӕдзухдӕр уыдзыстӕм уӕлахиз.